میگویند که طی چند سال اخیر در تاجیکستان ساحه ماهی پروری زیاد رشد کرد. حوض‌های ماهی پروری زیاد شدند و حالا ما دوستان عزیز در دره رابین قرار داریم در منطقه یاس و اینجا همین گونه یک نقطه ماهی پروری با حوض‌های زیاد موجود است که اینجا ماهی ها رو پرورش میدن، نگاهبین میکنند و دوستان عزیز امروز در برنامه ما یکی از ماهی پروران معروف این منطقه ابراهیم بابایف همراهی میکنن و حالا ما به نزد ایشون میریم. درود بر شما. خوب هستید؟ حتما که در حالت کاری شما را دریافتیم. خوب، من میخواستم که امروز راجع به همین سمت کمی صحبت کنیم، سمت ماهی پروری. ما امروز آمدیم که اطراف ماهی پروری پرورش یا نگهبانی آن و درباره همین سمت کمی صحبت کنیم. اینجا شما چند حوض ماهی پروری دارید؟ در خواجگی گل ماهی پروری جدیمه فریل شهر وحدت که در دهه ایوس است، بیش از 40 حوض‌های خرد و کلان موجود میباشد. در اینجا بدون نماد گل ماهی حال حاضر پرورش کرده می شود. گل ماهی طلایی و گل ماهی رنگین کمان و همچنین نوعی گل ماهی محلی خالی سرخ نیز موجود می باشد. این در آب سرد پرورش کرده می شود عموما و بیشتر نازکی‌های خود را دارد. مثال باید که درجه حرارت آب پیش از همه مطابقت کند، ولی نه در هر یک آبی صاف و آبی درجه حرارت معین گلماهی پروری داشتن در آن معنای آن را ندارد که گلماهی پرورش کردن ممکن است، چون که خاصیت‌های شیمیایی و فیزیکایی آب را بسیار اینجا رول مهمی باشد. آره، اگر اینها مطابقت نکنند البته این بر ضرر ماهی پرور می باشد. و خیلی سخت است فکر میکنم ماهی پروری در یک دید. مثلا مردم فکر میکنن که خب مثلا آب هست، ماهی رو داخل آب میپرتایی و طعمش رو میدی. درست. اولین شخصی که در دوام 20 سالی کاری ما این سوال میدید، همه گمان میکنن که ماهی پروری یک کاری آسان است. یعنی وقتی که ماهی در درون آب خود از خود بزرگ می شود، یعنی کلان می شود و رشد می کند. این نادرست است. گل ماهی پروری از همه وزنین ترین ساحه یعنی بخش کشاورزی می باشد. چرا؟ برای که اون در زیر آب است، نمیبینی نفس کشی اون دیلش چخل میزند، پولس بیماریش رو نمیدانی، بیماریش یا اینکه دیگرش فهمیده نمیشه که در زیر آب چی حال دارد. بعد که تلفات شده همه مثال روی آب برآمد، بعد معلوم میشد که اون وقت دیر شده است. شما چند سال از ماهی پروری میکنید؟ ما تقریبا 20 سال است که با این در این خواجگی فعالیت میکنیم. یکی از ساحه‌های دشوار و خیلی سنگین و نازکی‌های به نهایت روتین خود دارد. خب مثلا از ماهیچه‌های خرد پرورش کردن میشه. آره، تخمیش رو میارید اینجا چگونه است؟ ما هم تخمی میاریم و هم از در خود خواجگی خودمان تخم استحصال میکنیم برای عوض کردن خونی ماهی. چون که همچون خش و تباری چطوری که در میزات هست یا در حیوانات چارپای شاخدار هست، این هم در ماهی هم دیده میشود. بیگانه بردار شوند. درست، البته باید با بیگانه بردار شوند که تا اینکه نشء و نما و نموی ماهی ها خوبتر باشند. مثال ما هم صفتش هم خوب میشد، ذاتش هم خوب میشد. مثال بعضا میشود که ما تخمی میاریم که اون تخمی خیلی رشدی سست دارد، یعنی وقتی که به نوبت گیریم اگر ماهی وقتی که از تخم گل ماهی از داخل تخم بیرون میشود، اون از 100 1 گرم است، یعنی 1 گرم هم نیست، 0.1 گرم، 0 از 100 1 گرم وزن دارد. تا 1 گرم شدن گل ماهی این وقتی از وابسته به درجه حرارت آب در شرایط تاجیکستان از 4 تا 6 ماه میکشد. آره، وقت میخواد. زینه به زینه اینجا پرورش میکنید؟ البته زینه به زینه اون در آخر دیدیم ماهی از اینجا کلانتر بود. ماهیایی که در اونجا هستن اون ماهی سالی 3 ساله هستند، اینها 2 ساله هستند.
боз яксола ҳастанд. баъд аз он мисол масалан чӣ гуна аз ино моҳиҳоро ҷудо мекунед барои фурӯшу барои интихобу чӣ гуна ино кадом вақт аст? мо ҳар кадомаш марҳала, мисол дар хоҷагии мо моҳиҳои ҳоло вуҷуд доранд ки яъне беш аз 3 сол инҷо оварда шуданд, 3.5 сол. Оно мисол баъди як чанд вақт ба фурӯш мебароянд. ин моҳиҳое ки ҳастанд ино аллакай 2 сола мешаванд дар моҳи декабр. худи ин моҳиҳо дар моҳи декабр ино 1 сол бештар фурсат доранд. 1 сол 2 сола мешаванд, 1 сол дигар фурсат доранд ки ба бозор бароранд. барои ҳамин онҳо зина ба зина мо ина тақсим кардем. аз охир аз он ҷо ба фурӯш бароварда мешавад. мо масалан ҳозир каме масалан сифати об тағйир мекунад. ҳозир об каме лоя аст ва пеш аз шурӯи барнома шумо гуфтед ки мо 4 рӯз ҳатто ба ино ғизо надодем. Далелаш чӣ аст? далел ин ки як ҳафта 5 рӯз қабл дар инҷо ва болотар боронои шадид кӯҳистон борони шадид борид ва ҳар як чангу хоки чарогоҳҳо он хоку он рекҳое ки дар он ҷо буданд ҳамаи онҳоро шуста ба дарё оварда ба мисол зариб ба лой табдил дода оби гилолуд вориди хоҷагии моҳипарварӣ шуд ва дохили ҳавзҳо шуданд. аз ин рӯ шумо мебинед ки чӣ гуна оби мо алон ҳоло гилолуд аст. яъне ин гилолудии об ин дар таҷрибаи 2 соли охир бештар дида мешавад, чунки мо ёд надорем дар давоми 20 соли фаъолият ки дар тобистон оби мо гилолуд шавад, вале ин имсол ё соли гузашта тамоми тобистон гӯё ки об гилолуд буд ва ин ҳам боиси коҳиши рушди моҳӣ дар хоҷагӣ шуда истодааст ва мебинем ки моҳиҳои мо рушд намекунанд. барои чӣ? барое ки агар як рӯз ғизо нахӯрад гулмоҳӣ 2 рӯз ба ақаб меафтад. яъне ки он 2 рӯзи дига мо бояд бо хӯрок ҷуброн кунем ки ба ҳамун асли пешина ояд. бубинед ки вобаста ба шароит вобаста ба масалан тағйир ёфтани иқлим мутахассисон кӯшиш мекунанд ки роҳҳои ҳалли инро ёбанд. мебинем ки дар сайёраи мо чандин миллиард ҳоло аз камбудӣ об доранд. ин ҳам ҳамин гуна аст, яъне ина наметавон ба таври пурра мисол ин вале масалан таҷрибаҳоро медонед. масалан шумо гуфтед ки мо 4 рӯз ба ино ғизо надодем бо далели он ки вақте ки ғизо медиҳӣ масалан ҳавз дубора лой мешавад вақте ки онҳо ҳаракат мекунанд бисёр гилолуд меояд, он рекҳои тасфони кӯҳистонро мебиёрад, хокҳои тасфони кӯҳистонро мебиёрад, ҳарорати об баланд мешавад. вақте ки мо ина ғизо медиҳем хӯрдагии худаш барои худаш заҳр мешавад, яъне ба марг оварда мерасонад. ҳал карда наметавонад, чунки оксиген намерасад. яъне лойҳо ҳам филтрҳо жабрҳо мегӯянд, ҳамон жабрҳои моҳӣ аз гилу лой пур мешавад ва ба талафот ва бар зарари моҳӣ ва агар масалан ҳамин нозукиро надонӣ метавонӣ албатта вақте ки надонистем мисол хӯрок додем албатта ин бар зарар мешавад, талафот боз ҳам зиёд мешавад. мо на ин ки мо 4 рӯз хӯрок надодем, мо боз 3 рӯзи оянда ҳам боз дигар хӯрок намедиҳем. масалан ҳозир омадани моро ҳаминҷо фикр мекунам ки ҳис мекунанд. ҳис мекунем бинем чӣ хел вақте ки назди гилолуд карданд. вақте ки инсон назди ҳавз меравад аллакай ҳис мекунанд, чунки гурусна ҳастанд, чунки аз дасти инсон хӯрок мехӯранд, одам мебинанд, одат кардан гурусна ҳастанд. вале мо агар ҳозир ба ино хӯрок диҳем, ин моҳиҳо албатта ба талафот оварда мерасонанд. беҳтар аст ки гурусна бимонанд, беҳтар аст гурусна монанд, наҷот ёбанд. наҷоти онҳо дар гуруснагист. ва бибинед чӣ гуна гилолуд мекунанд вақте ки наздик мебинанд ки ҳоли ҳаракат хашми ҳам ҳастанд аз далели албатта шояд. вале масалан агар ҳамин таҷрибаҳоро донӣ масалан таҷрибаи 20 солаи кори шумо дар ҳамин самт аллакай хеле чиёро барои шумо омӯзонд. хеле албатта донишу таҷрибаву масалан фаҳмиши хос вобаста. албатта боз тоҷикистон як хусусияти хоси табиӣ худа дорад ки тамоми 4 фасли сол дар тоҷикистон мавҷуд аст.
мо баҳорамон баҳор аст, тобистонамон тобистон аст, тирамо ҳамон тирамо, зимистонамон зимистон ба маънои пуррааш аст. ғизои гулмоҳӣ мо аз ҷумҳурии федеративи Олмон ворид карда мешавад. беҳтарин ғизо дар дунё мебошад, рақами 1 ва аз он мо истифода мебарем. масалан боз ҳам рушд дода мешавад, чун мо об дорем. албатта рушд дода мешавад. мо ҳам он хӯроки беҳтаринро ба он хотир меорем ки мисол ин дастгирӣ бевоситаи ҳукумат ва роҳбарияти ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ки тамоми соҳаи моҳипарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳама намудҳои андоз ва андозҳои гумрукӣ, боҷҳои гумрукӣ озод карда шудааст ва мо ин як дастгирӣ хеле муҳим барои моҳипарваро аст. боз чӣ нозукиҳо доранд ҳамин моҳиҳое ки инҷо масалан парвариш? албатта нозукиҳои ин масалан мо наметавонем дигар нави моҳиҳоро дар ҳамин обҳои масалан хосатан дараи ромид парвариш кунем. албатта ин моҳӣ дараҷаи ҳарорати муайян ва як хусусиятҳои химиявӣ ва физикавии муайяни обро дорад. мисол оби сахт жёсткая вада мегӯянд мисол дар ва ё намешавад, ё ки об бояд зичияш сахттар мешавад. барои моҳӣ зиндагӣ барои гулмоҳӣ хеле сангин аст. барои ҳамин моҳӣ аз ҳама чӣ гӯям душвортарин ин аст, фаҳмотарин ба шумо фаҳмонам, ин дар зери об аст, дар зери оби гилолуд аст. вақте об гилолуд мешавад дида намешавад, намедонед ки чӣ ҳол дорад, аз аҳволашам пурсида намешавад. фақат сабр мекунед ки об соф шавад. сабр мекунем об соф шаваду бибинем ки чӣ ҳолат аст. аз дирӯз фарқ мекунад. албатта дирӯз об аз шаб то ҳол хеле фарқ мекунад. албатта об ба беҳбудӣ омада рӯ ба беҳбудӣ дорад. як ду рӯзи дигар, шояд баъд аз 3 рӯз мо боз хӯрокдиҳиро давом диҳем. ҳавзҳоро чӣ хел тоза мекунед? ҳар як ҳавзе ки мо мебинем, ин ҳавзҳоро мо ҳар 3 моҳ онҳоро тоза мекунем. чунки албатта аз ҳавз ба ҳавзи дигар мекашем бо воситаи мошин ба даст, ё ин ки агар дар ҳамсоягӣ бошад ҳавз, дар ин ҷо мисол аз ин ҳавз ба ин ҳавз бо воситаи ин олат мегузаронем ва моҳӣ гирифтан иҷозат нест дар ҳамин ҳолат. не, дар ин ҳолат моҳиро ташвиш додан яъне бар зарари моҳӣ аст, чунки ин оре ба саломатии моҳӣ зарар дорад. инҳо бештар аз намаки ошӣ истифода мебарем ҳамчун доруворӣ. намаки ошӣ як беҳтарин дору барои моҳӣ мебошад. барои чӣ? барое ки агар мушоҳида кунед дар уқёнус ё баҳрҳо моҳиҳо чӣ гуна худ аз худ зиёд мешаванд, яъне бемории кам доранд, рушд мекунанд. сабабаш аз шӯрии оби уқёнус мебошад, зеро ки намак барои зидди бемориҳо ва махсусан зидди стресс мебошад, бисёр кӯмак мерасонад ва ҳамчунин ба қавли дезинфексия мешавад. бо намак дезинфексия карда мешавад. бо оҳакам мешавад. мо бо оҳакам зидди уфунӣ карда мешавад, бо оҳак нест. вале оҳак пеш аз он ки моҳиро ба ҳавзҳо мегирем, бо оҳак як маротиба зидди уфунӣ мекунем, яъне дезинфексия. албатта не, бо об якҷоя мекунем, махлут мекунем аз боло бо оби мисол 300 кило вақте ки оҳака аз боло мегузорем, об пур аст, моҳӣ надорад, вай мебиёяд ҳама бо ҳамин об дар дохил зидди уфунӣ мекунад, дезинфексия мешавад. баъд аз як рӯз, баъд рӯзи дигар мо моҳиро ба ин ҳавз мекашем. хеле кори сахт аст воқеан. вақти шумо барои ман масалан қисса мекунед. албатта барои ҳар як бинанда масалан дар телевизион дидан ва ки дидани моҳӣ хеле осон аст. масалан дарёи равон нест ки дар ибтидо манам фикр мекардам ки моҳипарварӣ мисли ҳамон моҳӣ аст ки дар дарё худаш бузург мешавад, дигар ягон нигоҳбин надорад. мисол хӯрокамшам аз об аст, дигарашам аз об аст, вале ин ҳатман як фикри тамоман нодуруст аст.
این فکر منم در آغاز همین بود که ما میبریم تخم ماهی رو در حوض مثل گندم میچوشیم، میشود ماهی در دریا شده است، چی در حوض نمیشود. البته طلبات خاصی خود را دارد، چطوری که پرنده در قفس چقدر مشکلی دارد همتر است. اصلا در کدام مثلا موسم تخم گل ماهی تمام سال در تمام جهان دسترس می باشد. حالا می شود دسترس کرد از جنوب افریقا یا اینکه از استرالیا یا اینکه از اروپا می توان دسترس کرد. ولی در خود تاجیکستان گل ماهی وابسته از نوعی که ما می آوریم شروع می شود از ماه نوامبر تا ماه اپریل. ولی وقتی که در همین مدت گل ماهی در خواجگی ها می توانند تخم دهند. تخم ها را ما اساساً از جمهوری فرانسه، شایگری دانیا و همچنین از فدراسیون روسیه و از ایتالیا وارد میکنیم. و با دیگر ماهی پروران همکاری دارید؟ در دو بدل میکنید؟ مثلا گفتید که البته ما با دیگر ماهی پروران همیشه در تماس هستیم، در حالت تغییر یابی آب، اقلیم از همدیگر رو با خبر میکنیم. البته باز همچون مبادله افکار و مبادله تجربه خود با همدیگر صحبت میکنیم، چون که ساحه ماهی پروری در تاجیکستان یک به تازگی رشد کرده ایستاده است. برای همین بعضا گفته می شود که سرمایه گذاران محلی تاجیک با این نیز با این ساحه رو آوردن. البته تجربه کافی ندارند، البته از تجربه همدیگر برخوردار شده با یعنی کمکی همدیگر، مصلحت‌های همدیگر ساحه رو پیش میبریم. یعنی همین رد و بدل کردن تجربه ها با هم همکاری کردن، از تجربه یکدیگر چیزی آموختن واقعا برای رشد یافتن همین سهم، برای مثلا بهتر شدن کار همین سهم کمک میرساند. البته ما نه تنها با خود ماهی پروران جمهوری بلکه خارج از جمهوری با دیگر دولت ها نیز رابطه داریم، البته تبادل افکار داریم، از همدیگر مصلحت ها میپرسیم و با همدیگر مثال یا مشکلی به میان آمده رو با همدیگر بررسی میکنیم. مثلا کتاب ها و معلومات های تازه و مقاله های تازه برای مثلا مثال یک زمانی خیلی پیشرفته است و هر یک معلومات را میتوان به واسطه اینترنت دسترس کرد. ما از البته این شبکه های اینترنتی معلومات های تازه و سایت های مثال پژوهشگاه های علمی مثال پیشرفته دنیا در اروپا و امریکا، چین، اینها همیشه با خبر هستیم. همین گونه مثلا وقتی که مطالعه بیشتر می شود و همون مطالعه رو با در عمل تطبیق میکنی؟ کارهای تجربوی میگذاریم؟ البته کارهای تجربوی میگذاریم، البته گذرانده می شود. در خواجگی ما مثال تجربه همچون برای تجربه آموزی از دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور آمده، در اینجا تجربه آموزی میکنن از تجربه و ملکه کارگران ما، البته عالمان و عالمان ساحه، همچون از پژوهشگاه از اکادمی ملی علم ها و اکادمی کشاورزی نیز همکاری ما زیچ است. خب چی برنامه ها داره در آینده برای رشد همین سهم، برای مثلا باز هم بهتر کردن کار؟ البته برای رشد ساحه ما آینده بینی نیک بین هستیم، آینده رو نیک میبینیم. البته این دشواری ها، تغییریابی اقلیم سیاره، البته امیدوار هستیم که این حل خود مییابد و وضعیت باد و هوا هم نیز یک بهتر می شود، معتدل می شود و یک فضای خوبی پرورش
نه تنها گلماهی و دیگر نمودهای گلماهی در جمهوری تاجیکستان مهیا می شود و البته از دستگیری و کمک حکومت جمهوری تاجیکستان و رهبریت آن به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان منتدار هستیم که ما را در طی چند سال اخیر دستگیری کردند و امیدوار هستم که این دستگیری دوام می‌یابد و ساحه نیز رشد می‌کند و در آینده برای رشد اقتصاد تاجیکستان و برای تامین غذای سالم به اهالی جمهوری تاجیکستان و دیگر مملکت بیرون از تاجیکستان میتوان یک سهم مهم و نظررس را به دست آوریم. تشکر زیاد. سلامت باشید. دوستان عزیز، همینجا به انتهای برنامه امروزه میگویان که رسیدیم. امیدوارم میشم که ما این برنامه رو از درای رومید، از دهه یاس، از خواجگی ماهی پروری فریل برای شما پیشنهاد کردیم. مطمئنم که این برنامه برای شما پسند آمد. تا دیدار دیگر، خیر.